Республикӑра авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. 100 ҫынна ҫӗнӗ хваттер панӑ та ӗнтӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине паян министерство тата ведомство ертӳҫисем сӳтсе яврӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн авариллӗ ҫуртра пурӑнакансен хваттерне патшалӑх шучӗпе туянмалла е ун вырӑнне урӑххи юсавли памалла. Пирӗн республикӑра ытларахӑшне ҫӗнӗ ҫуртсенче панӑ. Ҫынсем сутаканнисем халӑхрах паян ҫапла майпа патшалӑх укҫине те перекетленӗ, строительство тытӑмне те аталанма май туса панӑ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрпа 2800 ҫынна куҫармалла пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск ялӗнчи ҫурта ҫу уйӑхӗнче туса пӗтерсен вӑл вӗҫленӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта 3400 ҫынна куҫармалла, вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарта. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство организацийӗсемпе контрактсем алӑ пуснӑ. Раҫҫейри 12 регион федераци бюджетӗнчен хушма укҫа илнӗ, вӑл шутра Чӑваш Республикине те 323 миллион тенкӗ килнӗ. Ку укҫа программӑна вӑхӑтра вӗҫлеме май парать. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсен пахалӑхӗпе те кӑсӑкланчӗ, яваплӑ органсене вӗсене ҫӗкленӗ тапхӑрта тӗрӗслеме сӗнчӗ. Ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче кӑҫал 11 600 ытла ача хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Заявкӑсене ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен йышӑнма пуҫланӑ. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тӗллевпе кӑҫал ӑна тӑватӑ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Чӑн малтанах заявкӑсене ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасенчен, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесенчен илнӗ. Унтан Шупашкарти шкул ҫумӗнчи лагерьсене каяс текенсенчен. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарсенчен пулсан, ҫитес шӑматкунран ытти муниципалитетра пурӑнакансем те ачасене лагерьсене яма заявленисем ҫырма пултарӗҫ. Сӑмах май, путевкӑсене электронлӑ мелпе илме май пур. Ҫак тӗллевпе вӗрентӳ управленийӗнче оператор ӗҫлет. Вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне кану лагерӗсенче хальлӗхе 2400 вырӑн пушӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.